Ou te muai faatalofa atu Samoa ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise lava foi paaga masani o lenei polokalame. Ae le gata i lea, faatalofa ma faafeiloai atu i le Suafa Manumalo o Keriso i le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma papaaao e le gata i Amerika, Alaska, Niu Sila ma Ausetalia, o fea lava le tafala o le lalolagi o lo o e maimoa ma e maua mai ai le tulaga o lenei foi polokalame o le Lesona Faamoemoe. Ia, faafeiloai ma faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Keriso. O se vaiaso sili foi ona taua lenei vaiaso a o lamalama faaiu lenei foi lesona o le kuata lona lua o lenei foi tausaga. Ia, ma o le lesona 12 lenei o le a tatou suesueina. E i ai le talitonuga o se faamanuiaga o le a tatou vaavaai totoa i ai, ma o lo o faamanino mai ai e le Atua lava foi faatatau i lenei lesona i le taua o mea e tatau ona silafia e le tagata kerisiano ma le tagata sauniuni ma le tagata tapenapena, ae a le tulaga o le autu foi o le kuata lona lua o lenei tausaga, o le sauniuniga po o le tapenapenaga lea o le tagata i taimi faigata ma aso o le iuga, ae sili atu le iloea le aso ma le taimi o lo o moemiti ai le au kerisiano, le aso e afio mai ai lo tatou Alii Faaola. Ae le amataina la le tatou polokalame i le aso, ia ou te valaaulia ma le faaaloalo le susuga i le Toeaina ia Pepe mo se tatou tatalo faapitoa i Agaga Paia le Faiaoga Sili mo le talanoaina o le lesona 12 i lenei foi vaiaso. Fai tatou tatalo. O matou Tama alofa o lo o afio mai le lagi, o lau afio lava le fetalai, o lau afio le ala ma le upu moni ma le ola. Ae faanono atu o matou loto i le taitaiga lou Agaga Paia, o ia lea na osifiaina i latou na tusia lau Tusi Paia, ina ia faapena ona faamatalaina lau Afioga ae faaaoga i matou pe a e finagalo ai. Faamanuia le faafofoga Samoa ma i latou faafofoga mamao mai. Ia, o le matou tatalo lea. Faafetai tele Iesu lou faafofoga mai. Viia oe faavavau. Amene. Mo lou silafia le atunuu pele, ia o paaga masani a foi lenei po o le panel foi nei na latou te fetufaai ma faasoaai le tatou lesona, ia ma paepae ia ma faasolosolo le suesuega, ia o paaga masani lava nei i lou silasila ma lou maimoa mai faatatau i vaiaso taitasi, ia le la itu o lo o i ai le susuga i le toeaina ia Chris, ia faapea foi le susuga ia Tavita Lotu, le toeaina mai le Ekalesia i Alofau, Ia faapea foi Malaeloa le susuga i le tama matua po o le toeaina le susuga ia Leaupepe, ia ma lou tagata faatauvaa o lo o faasoa atu lava ia tatou lesona e pei ona masani ai e ala lau maimoa mai. Ma o le so o le a tatou vaavaai ai i le lesona 12 lenei, mo lou silafia o le faaautuina o le lesona lenei o Papelonia ma Ameketo. Atonu e i ai se faafaigata te isi lava i lagona ma mafaufauga, aemaise lava tagata o lo latou suesue faatatau tusi o faaaliga i le tulaga o Papelonia ia ma Ameketo. Leaga e faatasi ona taua Ameketo i le faamatalaga tusi o faaaliga, e tatau foi la ona manino i lau faafofoga ma lau silasila foi, aua o nei mea uma lava tatou te fesili, ia e le mafai e se tagata ona taliina fesili, Aua o fesili, e tali lava le Afioga a le Atua, e tatou te fesili i le Afioga a le Atua, o lo o i ai foi la le tali e faamalieina ai lou finagalo ma lou faamoemoe e faatatau i le suesueina o le lesona lenei, le gata o Papelonia a o Ameketo. O lona uiga o la le tatou lesona i lenei foi vaiaso, o le a tatou vaavaai mau o lo o tusia ma o lo o aumai ai mataupu ogaoga i le tusi o Faaaliga e pei o le mataupu e 16 ma le 17, 18, Pei o i o lo o matele ai ona suesueina ma tatou vaavaai i le pau o Papelonia. Ma le tusi lava o Faaaliga mo lou silafia, e faaono ona taua Papelonia, ma e i ai lona uiga sili ona taua e ala ai ona silafia ma tatou malamalama i le tulaga o le pau o Papelonia. Ae le i feagai la tatou ma le tatou lesona, e i ai le mau e auau ai o tatou manatu ma fesootai ai i le suesuega o le lesona lenei. Lau susuga Toeaina, se i tatou tagai ifo i le tatou mau lea e faaautu ai le tatou lesona foi i lenei vaiaso. Ia, pei o le faaaliga lena mataupu e 17, ia, a o lona fuaiupu e 5, se i tatou faitau faatasi ma tauloto mai. Ia, ua tusia foi le maulu le igoa o le mea lilo o Papelonia le aai tele, o le tinā o fafine talitane ma mea inosia i le lalolagi. Ia, o le faamatalaga o lo o tusia nei i le fuaiupu e 5 lenei, o le a tatou auiliilia ai, fai mai o Papelonia o le aai tele, o le mea lilo, o le mea lilo, e se taua o le upu lea o le mea lilo, o le tinā, o ia o le tinā, o lea ua tatou malamalama lelei lava. A taua le upu o le fafine i totonu o le tusi o Faaaliga, e i ai lona upu faafaatusa, o le ekalesia, o le ekalesia. Ae o le tua atu i i e tatau ona maimoa ai foi ma tatou vaavaai ai, e i ai le mea lilo. E i ai le mea lilo, le mea foi lea e taua foi e Ioane i lana tusi e faapea i le Evagalia a Ioane, ua susulu mai le malamalama i pogisa, ae le mafai e le e le pogisa ona mai le malamalama, ne i iloa latou amio. O lona uiga e i ai le secret, e i ai le mea lilo e tatau foi ona silafia. A o lo o taua foi e faamatalaga a Paulo faatatau i Tesalonia, e i ai lava le taimi e faaalia ai le mea lilo o le amioleaga. E na e tatau lava ona faamalamalama mea uma, e le tatau ona tatou o pogisa. A o le molimau nei a Luka o le mataupu e 2 faapea, o le afio mai o Iesu e faasusuluina atu ai le malamalama i mea e pogisa. Lona uiga la, e tatau ona tatou malamalama lelei i le vailiiliga o le lesona nei i le mataupu e 16, 17, a o lo o molimau foi le faaaliga 13, ia ma le feau a agelu i le faaaliga 14. Ia, o lea la tatou amata, ma se i paepae ma se i tatou talaina le faitau lenei, lea ua tomua ai ma auau ai manatu i le aso ma le lesona 12. Lau susuga i le toeaina Leaupepe, se aumai se faamaoniga, ia ma sau mau foi faatatau i le faamatalaga lenei o lo o auau ai manatu o le tatou lesona i lenei vaiaso. Ou te iloa le faamatalaga lea e fai ma mau autu e faatepa ai tatou i le tulaga o Papelonia. Foliga mai Papelonia o se o se gagana faafaatusa e aumai ai ia te i tatou ia tulaga o sa faapena ona soifua ai ia i latou o e sa latou tetee i le Atua ma lona finagalo, o i latou o e faifili i le Atua ma ana fanau, latou o e sa latou sauā i e sa mulimuli ma ma latou faia le mea e finagalo ai le Atua. Pei e faapea ia ia uiga o le o le faamatalaga lea aumai i i, a fai mai lea o o le mea lilo. O lona uiga o le toatele o tagata e le malamalama i le gagana lea. A o le polokalame lenei ia ma le Ekalesia mulimuli o le Atua ua i ai le le meaalofa lea ma le silafia ua tuu i ai e le Atua e faamatala ai na faaolaga ia. Pei lava o Tanielu i lana tupulaga e faapena foi le Ekalesia mulimuli i tupulaga lea ua tatou i ai. Ma o le galuega lea a le Ekalesia ma le upu moni a le Atua e faamatala atu ma faailoa atu. Po o ai Papelonia lea? Aua fai mai o Papelonia, o le mea lilo Papelonia, o le aai tele, o le tinā o fafine talitane ma mea inosia i le lalolagi. Sa tatou suesueina ia ia tona mavae le tafatolu foi lea tau faasese e ulu ai le ia foi ia tarako o Satani lea ma le mai le sami o le Katoliko Roma ia ma Amerika lea o le ma le feai mai le eleele. O la latou galuega lea, latou te auau faatasi e faatinoina ia mea ia e manao ai le fili. E manao ai le fili ina ia faaseseina ia le lalolagi. Mai lea o, o la foi o le tinā o fafine talitane, o le fafine pei o lea na e taua o le matusa o le ekalesia a le ila, e le o le fafine mamā lea e ofu i le, ofu i le lā, tu i le, i le masina, a o le fafine talitane, o le talitane le, i le Tusi Paia o le, o le tagata e, e auauna i tane e sili atu le tasi. A, ioe, e, e le gata o le fafine, a o le fafine talitane. Ae o mea ia e sau ma le fafine talitane fai mai e tumu lana ipu le uu mai i mea inosia ma aoaoga filogia a le lalolagi. A, o mea ia o lea o le a ta matamata i le lesona lenei, a na o se ata lea e amata ai lea e la ta talanoa faalautetele ina ia silafia e le Samoa ma lau faafofoga mai, Papelonia, o lona uiga o le tetee, a, o le fou, a, ioe, ia o le sii taua, a, o le inoino e le gata i le Atua, ia a o aoga tau le Atua, ia ma le fanau a le Atua. Amen. Amen. Taua tele le manatu lea ua aumai e le toeaina e faatatau ia Papelonia, le gata o le mea lilo, a o le tulaga lea e faaaogaina le upu lea o le tetee. Pe o se faamalamalamaaga o lo o faamatalaina ai le mea na tupu ina ua maea le lolo o le Tusi o Kenese, tou te silafia foi le ausuesue. Ina ua omai tagata Sasae ma Sisifo omai loa laia lea faapotopoto tou o le faamatalaga aua e tasi le manatu. Fai mai le latou faamatalaga, tatou toe faia se mea, leaga e i ai le isi lolo. O le uiga la pei o le saunoaga a le toeaina, o le mafuaaga o le faia o le olo la lea, o le olo lea e taua o le olo Papelu, le olo lea lea ua fai, o le tetee o tagata i le upu a le Atua. Aua na fetalai le Atua ia Noa, e le toe oo se a? Se lolo. Ae o tagata fau le lolo. Lea la ua sao ma fitoitonu lava le upu la lea, O le tetee o Papelonia la, lona uiga o le tasi lea mea lilo o Papelonia, o le a? O le tetee. A. Ia, pe o le uiga o le igoa lea e tatou te mafaufau ai sau mai olo o Papelu. Ma o i na faaeseese ai le Atua le i agagana e maimoa fai fale Ekalesia. Lona uiga, e tatau ona tatou malamalama, o Papelonia o le uiga o le uiga o le upu lea o Papelonia o le fenumiai, o le lē malamalama. A. O le mea lena e taua o le mea lilo. Se aumai lava sausaunoaga lau susuga toeaina Talitolole, e manaia tele le aumaiga susuga toeaina le tatou aumaiga o le vaega lea sili taua. Lea ua maua mai le tasi vaega le vaega lilo lea o Papelonia, o le tetee. Se aumai sausaunoaga faatatau i le vaega lea. Tali, ou te taga mai lava o le tusi lea o Kenese lea e tau ai ia Papelu. E foi na fau ai e Nimarota le i le olo foi lea. E tetee atu ai le Atua e faalagolago ai ia lona faaolataga foi lele ia te ia. Ia, na oo mai foi lea i le taimi lea o ai foi o Nepukanesa, ia lea foi na ia faua fausiaina le a foi le ia le tupua tupua tele. Foi lele e faalagolago lava le tagata ia te ia ma i foi lele ia e ova la le feau agelu e toatolu. Lea lava e toe faamanatu mai lava e o faatasi lava le feau agelu muamua. Fai mai ia tatou a ifo ma ave le viiga i le Atua leaga o ia na faia le lagi ma le lalolagi ma sami mea uma lava o i ai. Ia feau agelu e lua lea mai ia outou ese mai fea? Mai Papelonia. Ua pau pau Papelonia. O le fafine la lea e nofo i i, o le fafine talitane, ia o le Ekalesia ua pau ese mai i aoaoga foi lea le pei ona taua foi e le Susuga a le Toeaina. Fafine lea i le faaaliga 12 lea fai mai e ofu le a? E ofu i le la ona vae le masina, o le gaulo palealii o fetu, ua la e susulu atu lona malamalama. O le fafine mama, a o le fafine talitane lea, ia ua matuai ia tu mai Papelonia ma aoaoga sese, e mafai ona faaona ai le lalolagi ma lua mea uma ai na tatou lesona fai talu ai, taumafai lea e faatusatusa i le Atua, a o o foi lele o mea sese, pei la o pa o Papelu, confusion, foi lea ia faafenumiai mafaufau o tagata ia ia aoaoga lea ua aumai, ia a o le fafine la lea, pau ese o le Ekalesia, ia tai pei lava foi o le taimi foi lea o le nuu o le, nuu foi le nuu o le Atua, lea aumai le tala foi lele ia Hosea, na fai mai le Atua i le faifeau, ia alu e aumai Komeri e avea ma au. Ia, o le uiga o le, o le, o le, o le uiga o le Ekalesia, ua avaga ma le a, ma le lalolagi ma pau ese. Ae ou te faafetai o le tusi lea o Faaaliga, o lo o faailoa mai i ina le alofa ma le tele o le alofa o le Atua, o lea e faaali mai ia tatou uma, le lalolagi uma, e taumafai ia le file faasese, faasese tagata uma o le lalolagi, ae faafetai foi ia Iesu, o la e finagalo lava le Atua ia faaolaina i tatou. O le avanoa la lea ua mo i tatou, ia tatou faailoa atu i le lalolagi, ua oo i le taimi ua tatau ona tatou, tatou o ese mai Papelonia, ae tatou mulimuli i le tamai mamoe lea na fai mai lava ia Ioane ia i le foi lea fai mai faauta tamai mamoe le Atua o le na te na te aveesea le ia le agasala i le lalolagi. Amen. Ia. Faafetai tele lava i lau susuga i le toeaina. E lua vaega ia ou te pueina atu i lau saunoaga i le aso. Aua e aumai ai le tulaga o le olo foi lea na fausia, e pei o le tagata lea o Nimalota, a, i, ma le fauina o lona Malo. Ae o lo o faamatala i le tusi o Kenese faapea, O Nimalota o ia o le tulimanu e tu i luma o le Atua. O le uiga o le faamatalaga lea, o le tetee atu, a. Ma e toe aumai lava le vaega lea faapea, o le fall po o le pau ai o Papelonia, a. Ae vaai la i le faaaliga o le mataupu e 14, i le feau a le agelu lona lua, a, na uma loa le feau muamua lea na sau le agelu, ia outou ifo ma matatau i le, a, na faia le lagi ma le fanua, sau loa le feau a le agelu lona lua, tau mai Papelonia fai mai ua pau, ua pau Papelonia, lona uiga, E two times le fai ai le faamatalaga lea, ua pau, ua pau, lona uiga, e le o se tamai pau o Papelonia. Ua matua pau maualalo i le tulaga e tatau ona i ai. Pei foi ona taua e le susuga i le aupepe ua soosoo mai e lau susuga le tulaga o le mea lea. Faamatala faaaliga lona mataupu e 12, a, o lo o i ai foi le fafine. A o le mataupu e 17 lea tatou suesueina nei, o lea a tatou vaavaai totoa i ai, le fafine lea e tietie i luga o le a? O le manu feai e fitu ona ulu ma ona nifo e 10, a. Ia, e tutusa lelei lava la ma le faaaliga lea mataupu e 13, le manu feai foi lea na sau mai le sami, a. Lona uiga, e taua tele le ma le manino ma lou silafia. O le lesona lea o le a tatou suesueina, e lua mea tetele e tatau ona silafia foi, ae aumai se faamatalaga ma le saunoaga a Susuga ia Chris. O Papelonia ma Amerika. maketi. Lona uiga, e i ai vaega e ala ai ona tuufaatasi mea ia e lua. Taua tele le vaega lea Greece i le pau lea o Papelonia. A, lea na taua ma toeaiina e Leaupepe, le pau i le tulaga o aoaoga ma mea, a, ua faainu foi i nuu uma lava i ituaiga ma gagana eseese. Aumaia sau faaopoopoga e faatatau i le vaega taua lea. Ia, e, o vaega na e lua o le tatou suesuega i le aso, na ua tele ina maea le tele o faamatalaga na e fai i ai, ia, a o le vaega muamua o Papelonia, tatou te iloa mai i le suesuega o valoaga o le Tanielu ma le Faaaliga, O Papelonia o le, o le a foi, o le fafine la ea o lo o tietie i le manufeai na e, e ta'u o le manufeai e fitu ona ulu ma ona nifo e 10. Ia, faamanatu atu i le tatou au suesue, a ta'u loa le manufeai, lona uiga ua faasino le tatou talanoa agai i moe o Malo o le lalolagi, pulega faale-Malo. Pulega faale-Malo. Ia, ae a ta'u le fafine, Ia, ua tatou talanoa i pulega faalelotu. Pulega faalelotu. Ia, o vaega la na e lua o lea i totonu o le tatou, o le, o le tatou faamatalaga e fai ia Papalenia, a, o galuega ma pulega a lotu ma Malo o le lalolagi, ia, ma Amaketo la, o le taua mulimuli. Ia. O le Amaketo o le upu faa le Tusi Paia la ea e faamatala ai, a, ia le taualugaina o gaioiga uma ia o lo o amata mai i galuega fai a pulega faalelotu ma pulega faale-Malo lea e tuufaatasi ia Papolenia. So, Papolenia la lena lea tatou te talanoa ai i le aso, o pulega faalelotu ua tuufaatasi ma le pulega faale-Malo, leia o lo o latou ugaia e oo mai i le aso, a ua leva ona ugai mai le mataupu lea, e le o se, e le o se mea fou. Le mea lena e faatatau i ai le upu lea o le mea lilo. Mea lilo. O le mea lilo e ala ona tau o le mea lilo leaga ua leva na na foi na, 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 na lalaga ma, a, ma, ma faataoto ma, ia ma fuafua ma faagaioi gaioiga uma nei ma galuega uma nei, a, ae e le o malamalama i ai le toatele o le lalolagi, ona leaga o lana meafaigaluega la e faaaogaina, a, o lo o faaaogaina meafaigaluega faaletino, pei o galuega ma aoga, a, o sailiiliga o le tamaoaiga ma le sailiiliga o le manuia i le tulaga faaleaoaoga i le poto ma le atamai. O mea uma na o la e i ai i totonu mea faalilolilo. Lea la e faatatau agai i ai le upu lea e faaaoga e le tatou mau lea i le faaaliga e 17, a, o le fafine, a o ia o le tinā. O fafine talitane uma. A, so o upu ia a faaaoga e le Tusi Paia, e faasino agai i mea o gaioiga faalelotu, e faatatau agai i le mimiloga o aoaoga a le Tusi Paia, ina ia aua ne i, aua ne i agai ia manatu ma, ma loto o tagata i le ifoga i le Atua, ae ia mau le, ia le mafaufau ma le loto o le tagata i lana ifoga ia te ia lava ia ma lona sailiiliga mo le manuia faaletino, mo ia ma lona aiga, o lana fanau ma ana fanau, aua o le natura lena po o le masani la ea o le olaga lea e fafau i le lalolagi lea lea na tau o le a, ua ono faaseseina le lalolagi uma i ana aoaoga ia. A, so o mea ia lea e faatatau i ai le tatou talanoaga foi i lenei taeao, a o mea uma la ia, o le a taualuga i le, i le, i le, i le taua mulimuli lea e ta'u e le Tusi Paia ma, ma taumafai le toatele e faamatala, o Amaketo. O Amaketo la, ia, o le taimi lena o lea ua loma ona faamalumalu mai ina ia aumai faatasi e le Atua ia gaioiga uma ma galuega uma nei, ina ia faaaliali i le maimoa ma le matamata a le lalolagi, ina ia iloa e le lalolagi faavasega le sa'o ma le sese. Leaga e le tuuina e le Atua le lalolagi i le pogisa, e aumai e le Atua le malamalama mo tagata uma, pe ke Aso Fitu, pe ke Mamoga, pe ke Katoliko Roma, pe ke Pahai, pe ke Pura, po o le a le tapuaiga e ke i ai. E fai e le Atua le galuega mulimuli e faamalamalama ai le, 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 le vaai ma le mafaufau o tagata uma lava i le sa'o ma le sese o le Afioga a le Atua ma le faasese a Papolenia po o gaioiga a pulega faale-Malo, pulega faale-lotu. Aua e ese le malosi o le pulega la ea, tatou te iloaga uma lava. Aua tatou uma lava nei o lo o tatou nonofo saisaitia i totonu o Papolenia, e aafia tatou uma i le mea faasese po o le mea lilo la ea o lo o tatou talanoa ai i le aso. Faafetai tele lava lau susuga Toeaina. O lea ou te maua atu i lau saunoaga i le aso, le taua o le vaega lea ua e aumaia e faatatau le fafine o lo o nofo i luga o le manufeai. A, e foliga mai le, le lesona nei i le tatou suesueina i lenei foi kuata lona lua o le tausaga, e taua le mea nei i le tatou vaavaai totoa i ai. I le faaaliga nei e 17, o le fine lea e nofo i luga o le manufeai, o le ata o Malo, a, o le ata o Malo, lona uiga, ua tuufaatasi pule o le Malo ma le pule faale, faalelotu. Leitioa la lea e taua nei, le fall po o le pau o Papelonia, leaga lea ua, ua gigi faatasi mea ia. Ou te manatuaina le taimi o le tausaga 1960, a, A o saunoa foi le alii Peresetene foi lea o Kennedy, e faapea ai lana faamatalaga e le mafai ona galo ia te au, e le mafai ona tuua faatasi mea a le Malo ma le a? Ma le lotu. A, atonu o lea e oo mai lava i le aso, o la e tau fai le case nei ma tau iloilo, po o le a le mea na ala ai ona tagata valeina ia Kennedy. A o le faamatalaga lea a Kennedy na fai, e le tuua faatasi le Malo ma le lotu. A, ia, e taua tele lea faamatalaga. O le fala o Papelonia i le taimi nei, ua, ua tuu faatasi, ua nini faatasi pei o le saunoaga la lea a le susuga i le toeaina. O lea la la tatou vaavaai la totoa, se i tatou tagai i le faaaliga o le mataupu e 17, aua o i lea la tatou vaavaai ai, pei ona taua foi o tatou lesona e matele lava, o lo o aumaia lava le taui ma sui, leaga so o se galuega e fai e tatau ona Tau ona tauia. A, e tau ona tauia. E pei foi la ona taua foi e tatou te le i faitauina le faamatalaga lea, le faamatalaga lea na saunoa ai le susuga ia Chris, e faapea o le taua lea i Ameketo. A, o lea e suesue foi ma faamatala e isi Kerisiano, ae tatau ona manino le faamatalaga lenei. Fai mai le aposetolo o Paulo e faapea, e i ai le aso e faaalia ai le mea lilo lea, Le amioleaga. Lona uiga, o i o lea la tuufaatasi ai le Atua, ma maimoa ai le lalolagi i le tuufaatasiga lea, ua o le taua lea i Ameketo, e aafia i mala e fitu. E aafia i mala e fitu. O le liligaina mai lea o le toasa o le Atua, o lea la tatou vailiili. Se se i tagai lava le, le faaaliga o le mataupu e 17, ona aumai lea o se faamatalaga foi po o se saunoaga le Tamai a Leaupepe faasologa o le vaega lea. Se i tatou tagai ai i le mataupu e 17 faamolemole. Ia, se i tatou faitau faatasi lava le fuaiupu muamua, ia, e faagata i le fuaiupu e 4, faamolemole lava, ma le, le fuaiupu e 5. Ia. Ua sau foi le tasi o ia agelo e toafitu sa i ai ipu e fitu, o tautala mai ia te au, o faapea mai ia te au, Sau ia, o te faailoa ia te oe le faasalaina o le fafine talitane e sili, o lea e tietie i vai e tele. Ua fai taaga ma ia o tupu o le lalolagi, Ua ona foi oe e nofo i le lalolagi i le uaina o lana faitaaga. Ua ia avea foi au le vao o le agaga, ona ou loa lea o le fafine ua tietie i manu feai mumu, ua lilo i moa faifai, fitu ona ulu, ma ona nifo e 10. Ua ofu le fafine i le ie paauli ma le mumu, ua teuteu foi auro ma maa taua, ma penina, Ua i lona lima le ipu auro, ua tumu i mea inusia ma le leaga o lana faitaaga. Tusia foi lona maau le igoa o le mea lilo, Papelonia le ai tele, o le tinā o fafine talitane, ma mea inusia i le lalolagi. Faafetai tele lava mo le faitauina. O lea la ua tatou malamalama nei, o le mataupu nei e 17, e peiseai i, ua faailoa mai ai foliga o le fafine ma le faasalaina o le a? Faasalaina o le fafine. E taua la le lesona lenei na tatou suesueina i le vaiaso ua mavae. O lea e sosoo faatasi ma le lesona lenei i le mataupu o le fuaiupu lea e 5, fai mai o lo o tusia foi le muaulu le mea lilo lea. Ah, le mea lilo a Papelonia. Ah, e tusi le muaulu. Manatua le vaiaso lea na tatou suesueina ai mo lou faafofoga mai, le faamaufailoga a le Atua foi lea. Ah, lea fai mai faamatalaga a le tusi o Faaaliga, o tusia le muaulu le suafa o Keriso, lona uiga le faamaufailoga lea a le Atua e faatatau i le Sapati, a, lea e taua i le tusi o Eperu ma mataupu e fa, ou te tuuina atu foi le malologa, lea e molimau ai Paulo. Ia, a o le mea lilo lea o Papelonia, e tusia foi i muaulu, o le mea lilo la lea, lea e fai mai loa le faamatalaga, o mea inosia, se i faamolemole lava lau susuga i le toeaina Leaupepe i le faamatalaga nei, e fai lava sina, e mamafa o faamatalaga ma upu ia e tusia, mea inosia ma mea leaga, lona uiga, E i ai mea sili na inosia e le Atua, pei ona taua e le Atua i le taimi o tusi foi ia e lima i le Penitatuka lea e fai ai le Atua ia Mose, Mose, o mea sili na ou inoino i ai, o mea ia inosia e faatatau mo faataulaitu. Se aumaia sau faaopoopoga a i le lesona nei faatatau ia Papelonia, ae tatou te le i oo i le vaega mulimuli lea o le lesona faatatau Ameketo. Ia, a tatou o e tilotilo i le fausaga o le malosiaga lea e tietie ai le fafine i luga, a, e le a se eseesega ma le mea lea e saunoa ai lau susuga, mea inosia ma mea faatiapolo, mea faataulaitu, e uma lava i totonu i i le faalapotopotoga. Tele o taimi la latou te faia ai mea e foliga mai o la e fai i le mana o le Atua. E i ai foi le mana o le tiapolo. Ma o mea ia, o le faasesega ia i ona taimi lea o tatou i ai. Faafofoga mai ia Samoa ma lau faafofoga, fai mai le faamatalaga lea, o le fafine le gata o le fine talitane, ae i lana ipu mea e tumu i mea inosia. A tatou tilotilo i Papelonia lea ua uma ona faamatalaina i vaega lea ua mavae o le tatou lesona, o le o Papelonia o le tetee, o le fou, o le faitaua i le Atua ma lona finagalo atoa ma ana fanau uma e faia lona finagalo. A, ia, o mea la lea e fai mai e tumu i totonu o o le ipu lea, fai mai o le uaina o ana faitaaga, ua faitaaga ai ma tupu uma. A, faamatalaga a le, a le a foi a le Tusi lea o Faaaliga, e aumai ia te i tatou le mautinoaga lea, o le, le uaina lea o lo o, lea e taua o le uaina o le faitaaga a le fafine lea, faasino i aoaoga sese, o talitonuga sese, ia ma faatinoga sese. A, mea faafoliga, e a foi e, e auaufau ai le tafatolu sese lea, ma latou faia ia, ma latou aumaia ia aoaoga sese ma talitonuga sese ma aoao ai tagata, ma faatino e tagata mea sese ia, ia a o le faaiuga o nei mea uma, o le fano e faavavau. A, ae o le tatou talanoa i le tele o lesona ia ua mavae, a, o le sini o le tiapolo ma le tafatolu sese lea e faafoliga le tafatolu o le Atua, ia fano tagata, a, ioe, ia fano tagata. A, toatele lava la tagata e mulimuli ai e foliga mai o le mea moni, a, mafuaaga lea fai mai e faailoga i le muaulu atoa ma le lima. Aua e lua mea e alu ai le tiapolo, a le o le aoaoga le tagata ia talitonu, ia ua fosi tagata e fai, a, a o le Atua e faailoga, faamau faailoga i le muaulu, aua O le muaulu lea na faia e le Atua tagata i le amataga, ia foliga ia te ia, amio, foliga ia te ia. Na vaai Ioane i le e laulausitu i luma o le nofo-alii o le Atua, ma ua tusia le suafa o le Atua i o latou muaulu. Lona uiga, faafoisia atoatoa foliga o le Atua i ona tagata. A, o le mea la lea e taua i, e ese le mea e faatu ma faatinoina e a foi e le Atua ma Lona finagalo, o Lona taunuuga o le lagi ma le ola e faavavau. Le ata lea na aumai e Ioane, mai ua laulautu luma lona nofoalii o le Atua, ua i o latou lima laupama. A, ia, o e ua faaolaina. Ia, a o le isi itu lea tatou te tilotilo i ai, o i latou ia e mulimuli i aoaoga sese ma talitonuga sese ma faatinoga sese, o le latou taunuuga o le afi e faavavau e o ae faatasi ma le tiapolo. O le lapataiga a le Tusi o Faaaliga ma le polokalame, e leai, e le i faia le afi mo ni tagata. O le afi na fai mo le tiapolo ma ana auau, la na tuli mai e le lagi ua latou tetee i le Atua. Ia foi la e auaufau faatasi ma isi pule ia i lalo nei latou te tetee i le Atua, latou te faia aoaoga sese ma talitonuga sese, ia ma aoao tagata e faatino. O lau faafofoga mai la Samoa, Ia, taumafai le Afioga a le Atua ma le polokalame lea e momoli atu i lou finagalo ma lau silasila mai, e lua mea, a le o le Atua ma lona finagalo, ia, o le tiapolo ma le mea lea e manao ai le tiapolo. O le Atua ma lona finagalo e kini le ola e faavavau mo le faaolaina o oe ma lou aiga. Tiapolo, leai se mea. La ua sauni mo le afi, pau lana mea e fai, lea e fai nei, faatoatele nisi latou te o faatasi mai ai i le fago e faavavau. Filifiliga, o lau lea, ma au foi, manuia lau faafofoga mai. Taua tele lau faaopoopoga lea Leaupepe a o faafofoga mai le atunuu, o le mea lea i le ipu lea e uu le fafine le ipu, a, fai mai ua ia faainu foi, a, faainu tagata po o atunuu uma lava, a. O la e faamatalaina e le poto o Solomona e faapea, O le ava o le faapisapisao lea. O i latou uma e fetagofi e faaaoga le ava, e le a? Le popoto. E le popoto i latou, faafofoga mai Samoa. Lona uiga, o le mea lea e lilima o le fafine, lea ua faainu, ia e leai se tagata e toe malamalama pe a oo ina ona i aoaoga nei. A, ae o le taua la o le mea lenei, ae vaavaai la i le, i le, i le mea lea e ona ai le fafine. Se i tagai lava la i le faaaliga lava lea mataupu e 17. Ia, a o lona fuaiupu e 6, se i tatou faitau faatasi le fuaiupu e 6 lava i le mataupu lea 17. Se i faitau ia, na ou loa foi le fafine ua ona i le toto o le Au Paia ma le toto o e na molimau iā Iesu. Ua ou loa atu ia te ia, ona ou matua ofo tele ai lea. I le lesona lenei i tou susuga toeaiina ma le maimoa mai Samoa, E ese lava le mea lea fai mai ua ona ai le fafine. Ua ona le fafine i le toto ai o le Au Paia. A. E matautia le mea e tatau ona tatou vaavaai totoa. O le fa la lea ma le pau o Papelonia, le gata o mea e lilo, a ua ona ia le fafine i le toto o le Au Paia. Se faamolemole lau usuga Tavita Lole, se aumai se faamatalaga a o tatou agai atu i vaega o le taua tele o le otootoina mai o le tusi lenei ma le mataupu lenei faatatau i le pau o Papelonia. O le a sau saunoaga e faatatau i le taua o le vaega lenei? Faafetai. Ou te iloa o lea tatou vaavaai i feau ia a agelo e toatolu, a feau lona lua ua pau Papelonia, fai mai ia tatou ese mai ai. A, ae oo mai foi la i le faaaliga le 18, ua lea foi la e toe sau ai le feau a agelu toafa, a, lea fai mai ua foi ua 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 sau le agelu foi lele ma se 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 faitau atu ona le le Ia. A 14, a 18 foi muamua, fai mai ua vai e mea, ona ou iloa lea o le agelu o lo o alu ifo i le lagi ua ia te ia le Pule Sili, ua malamalama foi le lalolagi i lona pula, ua matua alaga foi ia ma le leotele ua faapea ane, Ua paʻū, ua paʻū Papelonia le aai tele, ua avea foi o ia ma mea e nofo ai temoni ma mea e puipui ai agaga leaga leaga uma. O le mea foi e puipui ai o manu felelei uma e leaga ma le inusia, aua ua feinu nuu uma i le uaina o le toasa o lana faitaaga. Ua faitaaga foi ia o tupu o le lalolagi, o le Faulaiga o ana mea faafiafia, ua tamaoaiga ai a e ua faatauoa oi le lalolagi. O le, o le feau lena lea e toe lapatai. E le faapea la o se isi feau ese. Tusa o le feau lea ua sau ma le agelu e matua alaga, a, le mea faa-Peretania, loud cry, lona uiga ua tatau ona matua alaga i le lalolagi ma tagata uma. Fai mai ua tatau ona o ese mai fea? Papelona. Ou te iloa le isi uiga lea lea e faaaoga e le fili. E masau ka faalogo foi lele ua ua taua e gata ia ia i taitai o tama, tina. A lea fai mai Iesu, aua ne i tau tamaina se a, a o le tama lava lea i le a? Le lagi. O le tele o aoaoga sese lea ua omai, ou te iloa pe 100+ mea lea. Se mea lea e tau fai atu ai Martini Luteru, a. Vaega foi lea o John Huss, tagata foi ia o le Reformation, e tau atu i le lalolagi mea faasese lea. Ua i ai lou talitonuga o le fine lea e nofo i luga i i le, a, o le faatusa lea o le Ekalesia pau ese lea po o le Roma Katoliko. E oo foi i lagu lea e tau mai ai le paauli lea ua ou vaai i tagata ia tu mai ua fai latou pulou mumu ma, o lea e tau sao mai lava lea e le Tusi Paia. Tele o mea tau faasese, le nifo itiiti foi le Tanielu e 7:25, ua gata e sui le taimi ma le a, ma le Tulafono ai a le Atua, upu faifai agai i fea? I le Atua. O mea na e tatau ona malamalama ai ia le tagata. Leaga e, ou te iloa e i ai le taimi na tautino ai le, ia le iloa i o e Pope Ioane le lua, a, pe le tausaga e 2000, lea fai mai e faatoese le lalolagi. Talu ai le mea lea na tupu i le I le 42 masina lea e tau ai faaaliga, a, ave loa lea faatoese i le lalolagi ia i mea ia na latou faia, lea na sauaina ia tagata uma, tagata na i ai i le au kerisiano. O atu ma le 60 miliona. Ia, ua vaai la le toatele. O lea la ua faatoese i le mea, ia a o lea lava e fai lava le galuega lea o le taua. A se, ke alu e ala mumu le kalako. Ia o lea na inu i le koko tagata. Yes. Inu i te mea lea o taua le talako mumu lea e faaaliga 12. E la whanau mai Iesu a mea e tu le talako tele mumu. Taumafai e faaumatia ia ia le alo o le Atua. Ia ma e i ai lou talitonuga, e toe foi lava tatou i ai i le mea lea, pei o Papelonia ia. O le a mea na ala ai ona tuu ia Sakalako, Mesako ma Apeteniko i le a? Ona o le tupu faapaupau lea o ai? O Papelonia, a, e manao foi ia e ifo atu, nuga, e oo mai la le taimi o tatou le, a, taimi o faaleagaga, a, Papelonia lea i le taimi o Tanielu ma, ia lea na togi ai ia, ia nai tama ia toatolu, ia lea na tu lava i ai, Mikaelu. Talitonu foi la, o le taimi lenei o tatou, o le issue lava lea o tapuaiga. O le a matua galue le, ia le mana lea o le amioleaga lea na e taua, ia faasese le lalolagi, ia aua ne i nisi e faaolaina. Ia, tatou Faafetai tele lava. E i ai le mea taua lea ua ou pue atu i le faamatalaga lea, lea ua e aumaia le mataupu e 18, leaga o i e auau ai manatu ma tuufaatasi ai le fa ma le pau o Papelonia. A, ae toe aumai foi la i le, i le fuaiupu lava lena e fa, le call ia o ese mai tagata mai fea? Mai totonu o Papelonia. E i ai uiga e sili ai ona pau maualalo o Papelonia ona o le talitonuga mea o agaga po o le agaga lea e ola pea. A, O lea e taua o mea e nonofo ai temoni. Mo lou faafofoga mai Samoa, aua o Samoa ia o le matua tele lava o mea nei o fai pele ma vai faataulaetu, a. O le ma'i o lea fai mai o le nifo, a. O le mea la lea e taua o le mea inosia. O le matua mea inosia lava, o le pau lea, o le talitonuga mea o agaga leaga, a. O le mea fai mai o le mea e nonofo ai temoni, a. O le uiga lilo la lea, ese le taua tele o le aoaoga lenei i le pau o Papelonia. Peitai, o le aveaveai o le lesona lenei, a o faasolo atu ina uma, e i ai lona uiga e ala ai ona tuufaatasi Papelonia ma Amaketo. E pei ona taua e le Susuga ia Chris, le vaega taua lenei, pei foliga mai o le mala lona ono, pei o le mala lea e taua i le mataupu lea e 16 se i tatou liliu i ai le tatou tusi, ona aumai lea o sau faamatalaga faaopoopo lea o le a tatou agai i le taunuuga lenei mo le faafofoga mai foi a le atunuu i le tatou lesona i lau Susuga Chris, ou te manao e liu le tatou tusi i le faitauina o le mataupu e 16, a, i le I le fuaiupu la e 12, se i tatou faitau faatasi i le fuaiupu e 12 o le mataupu e 16 tusa o Faaaliga. Ia, ia, ua liligi foi e lona toaono o agelu lana ipu i le vaitafe o Eufrate, ona mate ai lea o lona vai, ina ia saunia le ala o tupu mai le nuu e alu ae ai le la. E taua le mea lenei Chris, aua o lea ua tatou talanoaina i le vaega lenei. O le faamatalaga lea o le mala lea, aua o lea o le a tatou talanoaina nei Amaketo. A. Aua o le faamatalaga ma manatu o le au suesue ma le au sikola ia i le Tusi Paia, o le latou faamatalaga o se vaega lea e i ai uma lava Malo o le lalolagi ma latou autau, a, la fai ai le taua mulimuli. A, aua e le mafai ona galo ia te au i le taimi na tulai mai Reagan ina ua fesili le ia Pope Leane le lua, po o le a le uiga tonu o le taua lea e taua i le tusi o Faaaliga Mataupu 16, le taua Amaketo. A o le tali la lea, o le vaega lea a, o laufanua i Isaraelu, o lea o le a faapokopoko ai. A. Ae o le lea o le a faamanino nei i i, i le faamatalaga la lea. O le mea muamua lava le mala lea e ono, fai mai le faamatalaga, o le a mate le vaitafe o ai? Efarati. Tatou mafaufau mo le, mo le silafia le atunuu, o le faasologa o le taimi o le iuga o le lalolagi, lea na miti ai Nepukanesa, faasolo mai malo o le lalolagi. A ua uma foi ona faailoa e le Atua le faatoilaloina o Papelonia. A, o le faatoilaloina la o Papelonia, o le mea muamua na fetalai ai le Atua, la e tusia na valoia e le perofeta o Isaia, o le a tulai mai Kuresa. A, ae tou vaavaai la i le aikia ma le auala lea na fai e Kuresa ma foi lea ma Tari, i taimi lea na osofaia ai ia Papelonia, ma e tafe i totonu o Papelonia le vaitafe tele o ai? Efarate. E le i mafai ona osofai ia le aualii ia pa maualuga leaga e sao ai le faamatalaga foi lea a le poto o Solomona, e sili le toe pulea lona loto, lo le toaga ke a, a ea le olo. A, o le auala la le lagi faatoilalo ai Papelonia, o le ui mai lalo. A, mea muamua faamate le vaitafe, sui le auala i le vaitafe. Lea la ua tautalagia nei ua faamate le vaitafe. Se aumaia sau vaega taua lava i le vaega lea e faatau Amaketo lau susuga Chris. Ia, na ua maua mai e lau susuga le, ia le a foi le faamatalaga na faatau ia Eufrate. Ia, ona faaopoopo ifo lea i lalo i le faitauga atili na i ai, a. Ona ou iloa ai lea o agaga leaga e toatolu e pei o Rane ua o mai mai le gutu o le tarako, ma le gutu o le manufeai, atoa ma gutu o le Perofeta pelu. Pelu. O, o vaega la ia, la ia maoti la ia e, e aofia i totonu o le taua. Yes. So, o, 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 o tino ia e ta'u i, i, i upu ia, faavaloaga ua, ua tatou faamatala faafia, a, e maoki o lakou foliga i le vaai a tatou ua tatou malamalama ai leaga e le o toe, o, o, o le gagana faa, faatusa lea i Tusi Paia. A o le tala faasolopito ua uma ona suesueina ma faamaonia ai po o a foliga o, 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 o a foi o, o, o tino ia. A. So o le, o le vaega muamua lea i i o le, o le a foi o le, o, o le, o le toatolu lea o le tarako. Ia o le tarako o le faatusa la ea o le tiapolo po o le faapaupau. A faapaupau la tuu le faatala faasolopito, o le faapaupau na e faasino agai i le Malo tele o Roma. Lea na tauavea i tauaveina ia i le faapaupau na amata mai ai ia Papelonia, Metai ma Persia, ia ma Eleni. Aua e aafia uma lava ia ia Malo la ia i le tala faasolopito i galuega faalilolilo ia e faasino ia Papelonia. A lea e a foi e tino atoa i le a foi ia Roma faapaupau. So le Roma faapaupau la lena na amata mai ai le kula'i mai o le isi Malo lea e sosoo ai le isi pulega lea e tau ai i o le gutu o le manufeai. O le manufeai la lena o le faaauauina lena mai le tala faasolopito o le Malo Roma na ua uma, ua le o toe ai ni Kaisara, ia ae kula'i mai loa le pulega fou a Roma ua ta'u o le Katoliko Roma. A, lea e fefiloi ai le uamea ma le omea. O le ata la ea o le tuufaatasi o le pulega faapaupau mai le Malo Roma ma le pulega faalelotu, a, i le pulega faa-Katoliko Roma. Ae ala ai ona tulai mai le Katoliko Roma, manufeai la ea. Ia, tolu, o le a foi o le perfect pelo. Ia, o le perfect pelo lea ua tatou iloa faasino agai i le manufeai e sau mai le eleele o le faaaliga e 13. Ia, e faasino la lena agai i le upu lea foi e faaaoga e le tatou matua lea e sau mai le faaaliga e 17 lea e faapea mai o ia o le tinā, o le tinā fafine tanetane ma mea inusia i le lalolagi. A, aua e ala ona tau o le tinā leaga ua fagafagau. So, o le fanau la a le fafine tanetane lea, mai le suesuega faavaloaga, o Ekalesia Polokesango la ia. Lea na fagagau mai i le fafine, aua o le fafine o le Katoliko Roma. A tatou o foi la i faamaumauga a le Ekalesia Katoliko lava latou ia, e le o e le o gagāina le ia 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 le molimau la ea. O le molimau lava lea tusitusia a le aoaoga a le Katoliko Roma, a, o latou o le tinā, e le o, e le, o latou e le i ni afafine o le, a, o le a foi o le fafine. Ina ia manino, o le uiga la o le faamatalaga la ea a le, a le, a le, a le, a le Ekalesia Katoliko Roma, e ka'u atu ai i Ekalesia uma lava ia e ka'u o Ekalesia Polokesango, a, o latou o le fanau a le fafine lea. E le o latou, e le o latou o le fafine, o latou o fanau a le fafine. So e faapena foi la lotu mai, mai tapuaiga faapaupau. Aua e ese le, e ese le faapotopotoga o lotu polokesango ia e tau o le fanau a le fafine, a. Ese le faapotopotoga o lotu faapaupau ia e i ai tapuaiga mai atunuu foi lea, e i ai atunuu Asia, e i ai le Buddha, e i ai le Baha'i, e i ai le Hindu, a, lea e omai mai i nuu na lea i le itu i sasae o Malo tetele ia. A o latou la lena, e faasino agai i ai le perofeta pepelo, a o le perofeta pepelo la, lea e patino i le faataoto lea, I mean i le faaaliga lea, o Polokesango Amerika. A, mea na ala ai ona faasino agai i le magafeai e sau mai le eleele. Polokesango Amerika, lea la e faatali i ai le faaiuga lea e faasino i ai le tatou le tatou talanoa lea faatau i le pau o Papelonia, aua o le mea moni lava, tusa ai ma le valoaga ma le suesuega o le tatou lesona, e pau Papelonia. A o le fesili, o afea e pau ai Papelonia? O le molimau a le Tusi Paia faatasi ai ma le molimau a le agaga o valoaga ma tusitusiga a le ausuesue. A, e faatoa atoa le pau o Papelonia pe a oo ina tuufaatasi atoa le, ia, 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 ia tapuaiga uma a le lalolagi, Pe a oo na tulai mai le malosi tuufaatasi o le Katoliko Roma, pulega a le Pope, ma le Polokesango Amerika, lea ua tatou molimauina nei, lea ua tulai mai nei lona malosi lea e aliali mai i le pulega lea e tau e tatou o lotu tuufaatasi, a, po o le faa-Peretania o le ecumenism, a, ecumenical movement, a, a o lotu faatasi uma lava na, o lona malosi la e sau mai i Polokesango Amerika. A, o latou la na lea e faatali ai le lalolagi atoa, e, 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 a foi, e soo loa pulega, tatou iloa loa lea ua oo mai le keimi, o le a make ai le vai o Eufrate e pei ona taua i lau saunoaga, a, ua ave, ua le toe tafe i totonu o Papelonia le vai, a ua tafe ese agai i le, i le isi vaitafe, a, ona faatoa ulufale loa lea i totonu, tau mai i le tatou tusi lea o le Faaaliga e 16, a, ina ia sauni ai le ala motupu mai le itu i sasae. O le mea la lena e iloa ai le pau mautinoa le pau o Papelonia, ona leaga o le taimi la lena e tuufaatasi ai loa gaioiga uma lava nei ua tatou talanoaina ma tatou molimauina i le aso, ona taualuga loa lea o le taua lea, a, ma tofu tatou ma le filifiliga e fai, leaga o le a sau le tupu mai sasae. O le tatou Alii faaola la ea, e na te aumaia le pau mautinoa o Papelonia, a, lea tatou te talanoa i le aso. So, o mea na lea e faasino i ai mea ia o le tatou lesona. Faafetai tele lava, lea ua aumaia le faaopoopoga. O lea ou te maua le mea lenei e sili ona taua lo ua e aumaia. E pei o le faamatalaga lea e tusia i le tusi o Ieremia ma le tusi o Esekiele, a, lea e valoia ai le tulaga o le faamateina o le vaitafe, fai mai, O oe na e te mau i le vaitafe, ua e oloa ma e tamaoaiga ma lou mata peapea. A, ma lou mata peapea. Ua oo mai le aso o lou a, lou iuga. A, ae o le faamatalaga lea na e saunoa i ai le lau susuga Chris i le maimoa mai, o le upu lea lea e faamatalaina ai, ua mate le vaitafe o Efarate, sosoo mai loa ma le faitau na i lalo ifo i le 14, ona vaai laia lea fai mai ua sau le, sau le mea lenei o le gutu o le a? Gutu o le tarako, a, o le gutu o le manu feai, o le gutu o le a? Perofeta pepelo. O le upu lea o le gutu, o le gutu, o le gutu. Manatua foi le faamatalaga a Iesu, o le gutu e tautino ai, o le gutu foi a. Mo le maimoa mai Samoa, se aumai sau faaopoopoga i le vaega lea, aua o lea ua la mate nei le vaitafe. O i la lea la faamalamalama ai mea uma lava, mea pepelo ma mea sese uma. Se aumaia lau saunoaga, aua le taua i Armageto lea tatou te agai atu ai e le faitauina le fuaiupu 16. E a foi e ana ia lea la soa atu i le faamatalaga lea a le susuga a Chris mai ua fuaiupu 14 ua aogaga ia o temoni e fai faailoga o latou o atu i tupu o le lalolagi ma le atu laulau uma e faapotopoto ia te i latou i le taua i le aso tele o le Atua e ona le malosi uma lafi. O o le vaai lautele foi lea a tagata e oo lava foi ia latou o lo o aoaoina le Afioga a le Atua, o lea e agai atu i se taua tele faaletino. A, pei foi lea na saunoa o le sili a le, a le a foi a le Peresetene i le i le Pope tali mai, o lea o le a tapena. Ia, a o le faamatalaga lea e tau mai i o le fuaiupu 19, fai mai faamatalaga lea 19, faauta e te alu atu e pei o se gaoi. Amuia le mataala ma tausi i ona ofu, ina ne i savali o ia e le lavalava, le latou iloa atu foi i lona tama. O le fesili, o le a le mea ua fafao ai le faamatalaga lea i totonu o faamatalaga ia faatau i le taua? O le, o le, o le mea lea e manao ai le Atua lea e molimoli mai Ioane ia tatou, e le o se taua faaletino. A, a o tapena le lalolagi i se taua faaletino, lea ua faailoa mai e le Atua, e leai, e leai se mea faapena e tupu. A, masalo e oo mai i le aso o lea e tapenapena uma lava Malo i le taimi lea. A, ae a faafofoga mai Samoa ma le aoaoga a le Tusi Paia, e leai se mea faapena e tupu. A, fai mai le Atua, e leai se mea e, la ua auiga mai e le Atua ia ana agelu e vavao i taua ma pisa ma vaevaeina, seiloga fai mai le Atua e tatala, tatala. A, lona uiga, e leai lava ma se mea o mea na e faaaoga. A, a o afiga lea toe faauma nei, faauma nei lava. E le aoga se mea tau o mea uma e tapenapena tagata ia. A o le mea lea ua le tapena i ai se tagata, o le O le finagalo o le Atua. Faia le finagalo o le Atua. Fai mai Iesu, o le faia le finagalo o le Atua, o ia le tumau. E le aafia i le taua lea. A, ma o le taua lea e talanoa i ai le mataupu lea e 16, e le o se taua faaletino. Ae a faafofoga mai a o i ai ma oe i totonu o le talitonuga lea, aveese ai, aua latou uma e o i le talitonuga lea, e faaseseina ai ma faafagoina ai faatasi. A, o le aoga a le Tusi Paia e le o se taua faaletino. O lona uiga, aua le maumau le taimi e alu ai fua tupe ma tapenaga o taua, a o le taua faaleagaga e tapena le soifua faaleagaga o le tagata e talia le Atua ma Lana talalelei e faaolaina ai. A, aua na o le lua itu, o le Atua ma Lana talalelei, a tatou talia e faaolaina ai tatou. A, a o isi tapenaga uma, o mea uma e sugu i le afi, a, faatele ai fua ia mea tafuafi. Ae o le O le a foi le finagalo o le Atua, a o vevesi i le lalolagi ma latou tapenapena e taua fai mai, Faauka ou te vave alu atu e pei o se gaoi ma ia mataala ma tausi ona ofi nei se vali ia le lavalava. A, a ai se tagata atamai ma mafaufau, o le a le mea ua fafao ai le Atua le faamatalaga lea i totonu i i, ia tau mai lava tatou, e leai, e le ni tapenaga mo se taua, a o le tapenaga a le tagata lava ia e feiloai ma lona matai. A, ma o le feau lea, o lea e manao ia Ioane e momoli mai ia te i tatou, a o tapenapena tagata lea ua faaseseina e le Tafatolu sese lea a Satani ma, ia ma, ma Agaau. Ia, ae finagalo le Atua ia tapena latou ua latou iloa le talalelei mo lona toe foi mai. Amen. Manuia lau faafofoga mai. Taua tele le vaega lea ua e aumaia e lau susuga i le toeaina mo le faafofoga ma le maimoa mai o le atunuu. Manatua foi le faamatalaga lea na tatou faitauina nei, O le gata o le mea e nonofo ai temoni o agaga leaga, o mea sili na matautia. Manatua foi o Papulonia, o le ogatotonu o tapuaiga faa-Papelonia, o mea nei o le ifo ia i tupua. A, o le mea lea o le matua ifo i tupua, o le mea ua leva ona lalaga pei ona taua mai e le Susuga a Chris, ua leva ona lalaga mai. Peitai ane, lea ua faaalia nei le taua i Ameketo, leitioa la ave i ai le mau lea i totonu. Ma ou te iloa lau Susuga Tavitelole, a faasolo ia le mau lea, leitioa aumai le Ekalesia mulimuli lea tatou i ai, o Latikaia, Latikaia lea fai mai ai le faamatalaga a Iesu. Ia e faatau atu le vaimata e nini ai ou mata. A. A, ae sau loa le faamatalaga lea i lalo, ia, ina ia e pupula ai, ia iloa ai lou le lavalava. A la nei faitau nei le toeaina. O le taimi la lenei, e tatau lava i le tagata na i ai se mea e ufiufi ai lona le lavalava, leaga o le taua lea i Amiketo, a sau ae le lavalava tatou, oki faasao. Se aumai sau faamatalaga, lau Susuga Tavitelole i le taua tele, aua lea tatou te faasolo atu nai minute e totoe. E taua e Suatai, ou te iloa le taua lava lea i le va o Satani ma le Atua, le taua o le lelei ma le leaga. E le se taua foi lea faaletino e pei ona manatu ai tagata, ia o i ina i le, i le, i le, foi le mauga lea o Mekito lea la, ia ae ou te iloa e tasi faatasi ai tau le igoa lea Amaketo i le, i le Tusi Paia. A, ia ou te iloa le taua mulimuli lea i le va o le lelei ma le, ma le leaga. Aua e oo lava i le taimi lea na tulai mai Tariu ma, mai foi ma lea na e taua Kuresa. E toe foi, toe foi tagata i fea? E toe build up le Malo ai. O Isaraelu. Salem. Ia, ae filifili ai fai mai leai, ua manaia le olaga i totonu o Papernia. Ah, ioe, ia, e tofusia la le mala. Ah, a o latou ia lea na auese, ah, ia latou te ia maua faamanuiaga. O le valaau foi lena mulimuli mai tatou. Amen. E manatua lava le valaau lea na valaau ai ia, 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 ia Elia i luga o le mauga. Ah, Pe tou te faaletonu e manatu e leai ma se isi na tali mai ia. Na o Elia na ku ae valaau Iosua le 45. Na filifili e outou po o ai tou te auauna i ai. Na tali uma mai tagata, o matou ma, e faapena foi le history lea tatou te i ai nei. A, a faasolo faasolo le olaga ma le, ma le history o le nuu o le Atua. Ou te iloa o le solution lava lea lea e tatau ona mo i tatou. Ia o tatou aumaia lea o le a? Le vaimata e nini ai tatou a. Tatou mata, e leai se mea o se neutral. O tatou e leai se ku faapea ka ku e. Aua pei a foi le taimi o Elia lea na, o feagai ai le 7000 lea na, ma Elia lea na tu makilikili. E te iloa lea na lalafi, a, latou te le i molimau. I think a i ai se isi taimi ua tatou tatau ona tatou molimau ai i le alofa o le Atua. O le taimi lenei ua tatau ona tatou tulai mai. Alaga le feau lea a agelo e fea, toafa lea e sau i le faaaliga 18, ua tatau ona tatou leo tetele, galulue faatasi ma le Agaga Paia ma le aiga Atua e faauma le nei galuega, ia susulu atu le tatou malamalama. A, a taumafai e susulu atu le malamalama, e taumafai Satani e taumafai e tinei i lalo le i le malamalama o le Atua. Ia, tatalo na o le Atua e aumai le. Le vaega taua lea ua e aumaia a o faafofoga mai le atunuu, le vaega taua lea ua e aumaia, Aua e faatusatusa le taua tele lea Amaketo i le mea lea sa fai i luga o le mauga o Karamelu. A, le mauga lea o Karamelu, lea na tala e le Atua ia Elia, a, alu e faafetaui ma fai aapu, ua ka oo le taimi e tau ona la faavaai ai tagata ma latou filifiliga, aua o le luga o le mauga o Karamelu pei ona e taua, o, ma o le taua lea la tatou tauina nei, o le taua faaleagaga, o le taua i filifiliga. A, a le upu lea na faaaoga e Elia, Isaraelu e, Ko te faalokoloko lua e manatu seia, e lua seia afia. Afai o Paala, o ia Paala. Afai o le Atua, ku mai tagata. A. O le mea foi la lea na tagi ai ia, ia Elia, le Atua na o au ai luga o lenei mauga o ai. Ka le mea lona uiga foi la o le manino o le Tusi Paia, ia tatou tu ai pea o le nila le pole o le matu. A. O le mea la sili ona taua ia te au, e lua ia, ia vaega taua na tupu i luga o le mauga o Karamelo. A. Ia, ua silafia uma le aufaitau ma le ausuesue i le tulaga lea, i le tusi lea o le, o le muamua le Tupu Mataupu 18, muamua o le 40 lea aumai ai le faamatalaga lea. A o le mea mulimuli ina ua uma ona mu le taulaga, fai mai loa le faamatalaga a Elia, ia vaai la perofeta ia Paala, aua ne i sao atu se isi, ia matua faaumatia. E i ai le faaumutiaga o le mea sese lea tatou talanoa ai. O le taua lea i Ameketo, e le taua e tatou, e tau le Atua i le taua lea. A, Chris, taua le faamatalaga lea, fai mai le faamatalaga, e i ai le faamatalaga faaopoopo faapenei. I le Luka o le, a, Mataio o le mataupu e 2, fai mai o matou ia omai fea? Sasae. Sasae. A, ua latou vaai foi i le fetu i fea? Sasae. Sasae. A, lea na tusia i le tusi o Faaaliga, o le a teuteu le ala o le tupu e sau mai fea? Sau mai sasae. Oh, it's more powerful. Le faamaoniga o le Tusi Paia, o le atu a le afio mai o Keriso. A, se aumai sau faaopoopoga mulimuli, vaega mulimuli ia lea o nai tatou minute e totoe. Chris, ona faamaea atu ai lea o le tatou lesona. O le kaualuga lea o le kaua i Amaketo. O le siitia lea i luga o le Tulafono a Ieova, ia, po o le tatou siitia i luga o Tulafono a tagata. Aua o le taualugaina lena o le taua lea e tatou te faamatalaina i valoaga nei o le Tusi Paia. A, lea foi e faamatala mai i le tala lea ia Elia ma mai foi ma Aapo. A, o le, o le upu a Aapo, ia, O oe Elia, o oe lea e faatiga iā Isaraelu, a, ia tali a, a Elia, E leai, e le o a'u lea e faatiga iā Isaraelu, o oe ma, ma, ma ou augā tamā, a, o outou ngā o loo faatiga e ova oa outou a, ua ua outou a, tuua o poloaiga a Ieova. Ioe, so o le mea lena lea e taualuga i ai le kaua, le kaua tele lea. A, mea uma ia tatou te talanoa ai i valoaga. Faasino uma i le, i le, i le paia ma le faavavau ma le tumau o le poloaiga po o le Tulafono o le Malo o le Atua, ia, ma le faatauvaa ma le le tumau, ia, ma le faaoleole o Tulafono a tagata ia o lo o faaseseina ai tatou. Ia, lea ua aumai i le tatou lesona lea ina ia tatou manatunatu i ai ma tatou toe foi i ai, tatou foi e tausi le poloaiga a le Atua ia tatou iloa e lelei le poloaiga a le Atua. Aua ua faaseseina le toatele o tatou e manatu e le se, e le o se poloaiga po o se Tulafono lelei ma le amiotonu le poloaiga a le Atua. Ia, aemaise lava la le tatou suesuega lea ia taualuga o le a uma le tatou kuata. O le Tulafono a le Atua o le a taualuga i le tausiga o le Sapati, aso fitu. Yes. Ia, po o le faamamaluina o le Sapati, uluai aso, le aso muamua o le vaiaso. Ia. Faafetai tele lava mo le faasolo o le faaiuiuga o le lesona lenei, e ese le taua. O le Mataio le 24, a o lona fuaiupu e 27 o lo o faapea ai Iesu, e emo mai le uila mai fea? Mai sasae, ma malamalama atu i sisifo. Lea e taua e Chris, o le taualuga lea le taua i Amaketo. Ae e i ai lava le mea lenei e fia faasoa atu ae le i faauma lava le taimi o le tatou lesona lenei e taua. Manatua le taimi ona po Isaraelu. Fai mai le Atua, o oe lena le faitaulaga. A fanau sou afafine ae faaleaga e lau afafine lau galuega, e le fetogia la e mai, ua eseese mea ia e lua. Afai e tagata Isaraelu se vaega po o le soliga o poloaiga po o se mea matuia, e ave tuapa tau ai ai. A o le fetalaiga a le Atua e faatatau i le afafine o le faitaulaga, pe a faaleaga le afafine o le faitaulaga, le faitaulaga ma lana galuega, fai mai loa le faamatalaga, ave a, susunu. O lea na taua le susuga i le toeaina ia Laupepe, le upu lava lea o le faamui, lona uiga, o le finagalo o le Atua, e tatau ona faamaea le agasala ma faamamaina i le afi. I le afi. E tatau ona matua susunuina i le afi. A o maimoa mai Samoa ma le faaiuina o lenei lesona, e ese le taua tele lava o le taua i Ameketo, e faaleagaga. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo e taua lava o lo o tusia i le 2 Korinito mataupu e 10 fuaiupu e 3 e oo i le 4. Fai mai e, o matou mea tau e le faaletino ea? Faaleagaga. O le taua foi lea matou te tauina, e le faaletino, e faaleagaga. Lona uiga, o le taua o le faaleagaga. O le taua o filifiliga ma le mafaufau, po o ai ua mausali ai lou faamoemoe. Ae le i oo la i le taimi e faamate ai le vaitafe o Efarate, le au pele ma le au faafofoga mai, aemaise paaga o lenei polokalame, ua lata le taimi e faaumatia ai ia tulaga o Papelonia. A o le fesili, o lea e aumai lava le ka ma le valaau a le Atua, lou nuu e, ia o ese mai. Ia o ese mai. Lona uiga o le taua i Amiketo, o le vaega lea a le Atua mulimuli o le tuufaatasiga lea, a le a faaaliai ma fofola le lalolagi uma, mea sese, a lea taua nei, o le gutu o le tarako, o le gutu o le manufeai, ma le gutu o le perofeta pepelo. Mo lou maimoa e fia tele se taimi e faasoa ai lenei lesona ma faamalamalama ai, ae i ai le talitonuga o le matou tatalo, ia, sao ma uli e ala i le taitaiga a le Agaga Paia e faamalamalamaina ai le taua o lenei foi vaega o le feau o lenei ituaso. Mo le tatou polokalame masani lava le Pele, ia o talosaga fia manaomia ia se tulaga o talosaga valaau mai i le tulaga o le tatou telefoni o le 699 4338 faatasi ai ma se tatou suesuega faatusi paia aemaise lenei lesona mo le fia malamalama atili o le numera lava lena e 699 4338. Ia, o le lagona lava foi i le faasoa i le aso, e i ai lava le talitonuga, aua ne i avea faapuafaga o manu lou finagalo i le faasoa foi i le aso, ona o tulaga lava ia o le taumafai i le mea sili e ala i le Afioga a le Atua. Ia, e le o ni upu a tama matutua nei, a o le Afioga lava a le Atua e taumafai ona faasoasoa atu mo le manino lelei, leaga o le finagalo o le Atua ia lelei na paepae le ala tatou te faimalaga atu ai i le lagi, ae aua la ne i galo ia te tatou e le manaomia e le Atua se pogisa, ua ia aumaia le malamalama o le amiotonu e taitaiina ai tatou e ala i Lana Afioga. Ia, malu ia ave fale o lo outou finagalo, se faamatalaga foi po o se pati foi ua le tautamalii i lau faafofogaaga i le aso. A le matou tatalo, ia sao mauli, ia e masopo atu le soifua i le vaiaso o lumanai nei, ia ma le tulaga foi e faamaeaina o lenei tatou o le tatou lesona o le kuata lona lua lenei tausaga. Ou te valaaulia ma le faaaloalo le susuga ia Tavita Lole, le susuga i le toeaina, na te tapunia le tatou lesona ma faamanuia mai ai foi lasaga o lenei vaiaso. Faafetai le Atua i lau Afioga sa matou faalogologo faitau o lenei foi ituaso. Ua matou vaaia le galue o le Alii o nei lalolagi faasese o matou tagata. Tatalo i lau Afio le Atua, ia aumai le poto ma le atamai ia i matou, ia aemaise le taiga lau Agaga Paia, gata i matou aemaise si o matou atunuu ma i matou uma. Nei mafai ona matou tutu atu le Atua i aso faigata, ma lata mai lau Afio, ia tapena i matou uma le Alii aemaise o matou aiga, si o matou atunuu, mo lena aso tele pe a e faaali mai ai. Faamagalo foi matou pe afai ua i ai se lape i le faasoaina o lau Afioga. Faamanuia mai i matou uma aemaise o matou atunuu. Iesu ua ole ma lau atu ai nei. Amene. Amene.